Quante volte te lo devo dire, cazzo non devi far male, ora vattene! Oh culo, oh culo, ho fatto male con la scema, oh culo, oh che la cattura, ah, ah no, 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 eh che vuoi? Vado a tutti che mamma, goppo culo, la russa me l'ha fatta, ora vado io a vedere, va, ah, ora se non mi vedi? Attento, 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 perché le vattute scema, perché le vattute fì? Ah, va a fare la culo, ma che sta succedendo? Oh mia verità, se non controllo io qua, ma è niente tranquilli, spostano, ma che sta succedendo? Che sta accadendo a scema, tu, tu, boveva, c'è, scema! Amo scema, ma dunque c'è andato a girare, amo scema, ah, ah, oh, chiamava a ritmo, ah, c'è! Maけど questo, senti sentimì bene, oh, mamma mia, ah, oh, è una battacchiolata, oh, oh, perché mi ha fatto male, no, ma è fortissima, oh, ammami, oh, ma ci capito, ma mamma mia, ah, mamma mia, mamma mia, ma sei s retrattuto? No, devi andare, non fai fare brutto di figura, dai, sei fermato, no, muoviti, dai, ma sei s retrattuto? muoviti non mi fai fare brutto figura perchè avete fatto la mia moglie aiuto fate male che bella ma si stanno baciando vabbè non fa niente sono ragazzi